Umræðan cannabis hefur fengið mikla athygli meðal almennings, bæði umræðan lögleiðingu og áhættu cannabisreykinga og tengingu þess við geðsjúkdóma. Cannabis eitt mest notaði vímugjafi í heimi, en alþjóðlega heilbrigðisstofnunin áætlar 150 milljónir manna eða 2% heimsins noti cannabis. Cannabis bæði notað sem vímugjafi og í þeim tilgangi að breyta líðan. Tengsl á milli notkunar cannabis og lakari námsárangurs eru vel þekkt, en ástæða þess getur meðal annars verið vegna einbeitingarskort sem hlýst á notkuninni, en einnig hefur verið sýnt fram á að notkun þess hefur slæm áhrif á skammtímaminni. Niðurstöður rannsóknar sýna einnig að þeir sem nota reglulega cannabis á unglingsaldri eru með marktækt lægri greindarvísitölu en þeir sem ekki neyta efnisins reglulega. Virka efnið cannabis, THC, hefur áhrif á þau svæði heilans sem hafa með vitræna starfsemi að gera og getur langtíma neysla auki líkurnar á kvíða, þunglyndi og geðrofi. Unglingsárin eru mikill mótunartími en á þeim tíma verða einstaklingar sjálfstæðari, taka fleiri áhættur og félagslíf getur skipt mun meira máli en áður. Umhverfi og félagslíf hefur áhrif á líf einstaklinga, en á þessum tíma geta tilfinningar haft mikil áhrif á ákvarðanatöku og hegðun unglinga. Þetta tímabil einkennist af miklum líkamlegum og andlegum breytingum, en mestu breytingarnar eiga sér stað í heilanum. Heilinn nær fullum þroska 25 ára aldur. Svæði sem hafa áhrif á tilfinningar þroskast fyrr en þau svæði sem hafa með rökhugsun að gera. Þau svæði halda áfram að þroskast fram á fullorðinsár. Unglingar stjórnast í frekar af tilfinningum en upplýstum og rökstuddum ákvörðunum. Heilinn er sérstaklega viðkvæmur fyrir ýmiss konar áreiti á uppvaxtarárum, en rannsóknir hafa sýnt fram á að notkun vímugjafa geta leitt til seinkunar og breytingar á heilaþroska. 3/4 af öllum alvarlegum geðsjúkdómum koma fram fyrir 25 ára aldur. Talað geðróf sem sjúkdóma unga fólksins, en 40-60 ungir einstaklingar greinast með geðrófsjúkdóma á hverju ári. Rannsóknir gefa til kynna að endurtekin neysla cannabis eykur hættu á geðrófi og í kjölfar hættu á alvarlegum geðrófsjúkdómum líkt á geðklofa. Þeir sem nota cannabis reglulega á unglingsárum eru í 30-300% meiri áhættu að þróa með sér geðklofa en aðrir. Nálgast má frekari upplýsingar og fræðslu á vefnum cannabis.is.